Tere! Oleme nüüd siin Kumu koridorides ja minu kõrval seisab Martin, kellel tekkis suurepärane idee teha oma viimane fotonäitus pildistades iPhone 7-ga ja iPhone 7 plussiga. Ole hea, Martin, räägi nüüd meile lähemalt, kus see idee sul tekkis? Septembri alguses, kui tuli välja uus iPhone 7 ja 7 pluss, siis ma mõtlesin, kuna kiitsid väga seda kaamerat, siis ma mõtlesin, et okei, prooviks teha seekord midagi teismoodi. Ja mõeldud tehtud, võtsin Teli ja Turunsi inimestega ühendust, nemad suunasin mis Raini juurde ja sai mõnda aega hiljem esimest telefoni kätte ja sealt see idee hakkas nagu kooruma ja nüüd ta põhimõtteliselt siin on. Ole hea, räägi nüüd natuke nendest piltidest lähemalt ja võib-olla ka meie vaatajatele mõned sellised head vihjed, mida märgata, mida tähele panna, kui nüüd hakata nende telefonidega pilte tegema. Tegelikult see esimene pilt on tehtud iPhone 7-ga ja mind nagu hämmastas see, et tegelikult siin on kaks väga rasket asja, et on sees pildistatud välja ja tehniliselt on siis isegi tavalise kaamera väga raske, kuid 7 sai väga hästi selle hakkama. Lihtsalt küsimus on selles, et kuhu me suuname selle valguse ja mida me tahame lõppude lõpuks sellega nagu teha. Et ega seal muud nagu kunst ei olegi, et natukene mõtlemist ja siis tegelikult see pilt tuleb sama hea kui see. Suurepärane. Vaatame nüüd järgmisi. Selle puhul on tehtud samuti vanalinnas ja tegelikult siin oli suhteliselt selline nagu tume koht oli see, aga siin ma just tahtsin testida, kui hästi ta sellega hakkama saab. Ja ma võtan mütsi maha iPhone 7 plussi ees, et väga, väga, väga hästi sai see kaamera sellega hakkama. Ja ma üllatusin nagu väga ja ma olen üleüldise mõttes nagu üllatunud, et tegelikult see kaamera on uskumatult nagu hea. Et siia on natukene vaja tehnilist taipu juurde ja kõik ongi väga hästi. Ja selle järgmise pildi on samamoodi, et siin on värvi, siin on see stiil, kõik on nagu igati paigas ja tegelikult sellel päeval oli suhteliselt nagu sume valgus oli, aga jällegi see kaamera on nii tohutult hea. Kas sa ise ka midagi seal häälestama või seadistama pidid või sa lihtsalt võtsidki selle telefoni kätte ja muudku pildistasid ja tulidki sellised kunstiteosed? No tegelikult ma kasutasin ProCam appi, mis põhimõtteliselt pildistab RAW faili ja ma natukene hiljem nii-öelda arvutis neid töötlesin ja sellepärast tegelikult see pildile anda natukene rohkem võimalusi juurde, kui selle tavalise nii-öelda siis sisseehitatud pildistamisprogrammiga nagu teha. Ja näiteks selle sama mustvalge pildi puhul on see, et me tegime, Hannaga tegime stuudios pilti, ja mõtlesin tale, et oota korra, et ma teen sinust telefoniga ühe pildi, oota, mis asja telefoniga või? Mõtlesin, jah, et mul on uus iPhone 7, proovime, okei. Okay. Ja siis põhimõtteliselt me tegime selle pildi ära, kui ta täna tuli ja nägi seda piltist, et wow, ja noh, nii mõneki sõbrak, kellele ma näidan, need ei uskunud, et see on tehtud lihtsalt tavalise küljevalgusega, ei mingi stuudio valgustega, põhimõtteliselt mitte midagi, lihtsalt üks pilt ja põhimõtteliselt oligi olemas. Et natukene mõtlemist ja tulemus võib olla täpselt selline, nagu põhimõtteliselt oleks üliprofi kaamera tehtud, see on väike iPhone. Väga lahe. Nii, mis sul selle järgmise pildiga seostub? Tegelikult kõikide piltidega oli see, et ma võtsin ühendust oma modelliga, ütlesin, et mul on selline asi ja nad kõik olid väga-väga nõus ja ütlesin, et muidugi teeme, see on igati lahe ja kui ma neilegi näitasin need pilte, siis nad olid väga rahul ja siin täpselt samamoodi, et tagant tuleb selline hästi tugev kontravalgus ja tehniliselt on ta tegelikult väga-väga raske, aga jällegi telefon saab väga hästi hakkama. Et just pannagi ta proovile erinevates tingimuses, mis on rasked isegi peegelkaamerele, et mis siis sellest väikses iPhoneski, aga mitte midagi halba ei ole selle kohavalt nagu öelda. Tegelikult selle järgmise pildi puhul, selle kohta, nii kui see pilt ära sai tehtud, mõtlesin kohe, et see on epic pilt. See, et need tuvid hakkasid lendama, mõtlesin modellile Kerli, et vaatan nüüd kiiresti paremale poole ja üks-kaks sekki ja see pilt ei ole olemas. Ja see tekitas mulle endas see emotsiooni kõige rohkem, sellepärast, et selle esimene pildistamine, mis ma üldse iPhone 7 plussiga nagu tegin ja kohe nagu selline tulemus, noh, see oli üli äge. No see on ju super esimene pilt kohe siukse positiivse emotsiooniga, siis tekis kindu rohkem pildistada ja rohkem teha ja katsetada. Nii, siin te olete nüüd õues ja lume olete leidnud, väga äge. Jah, see oli täpselt see aeg, kui natukene lund oli veel Eestimaal, kui need suured lumetormid asjad nagu tulid.
ja tegelikult selle pildi puhul nagu päike hästi natukene niisugune paistis ja see tekitaski natukene sellise soojema nagu tunde sellele pildile ja noh , mis me saame rääkida , supermodellid ja superkaamera . ja kui me nende modellideni juba jõudsime , siis minu küsimus on see , et kas pildist teeb pildi aparaat , fotograaf või modell ? Tegelikult on siin kõik kombinatsioonid koos , see on tiimitöö , isegi kaamera , mis on meil mehaaniline , elektrooniline , siis tegelikult tema on ka üks tiimi osa ja tegelikult modelli puhul on see , et kui on piisavalt positiivne modell ja teab , mida fotograaf tahab saada , siis alati see tulemus tuleb väga-väga hea . suurepärane . nii , paar pilti on meil veel jäänud , mis sa nende kohta räägid , see tundub olema jälle stuudiopilt ? Jaa , see on stuudiopilt ja tegelikult siin ma simuleerisingi seda , et kui oleks teinud selle pildi peegelkaameraga ja välkudega , et siis oleks ta jäänud , see mulje täpselt samamoodi , aga tegelikult ma kasutasin puhtalt lihtsalt ühte LED-valgust ja ütlesin Kerrile , et istu toolile , teeme niipidi ja põhimõtteliselt pilt , ma tegin võib-olla 3-4 pilti ja oligi täpselt see olemas , mis nagu vaja oli . ja selle viimase pildi puhul samamoodi vanalinnas tehtud ja noh , niisugune suhteliselt ehtne nagu moefoto ja isegi liikumise pealt sai väga hästi nagu hakkama , pilt oli terav , emotsioon oli hea ja selle tonaalsusega ma natukene mängisin , et kui ma ei elaks Eestis , siis ma ei ütleks , et see oleks nagu Eestis nagu tehtud , et see on natukene niisugune nagu Londoni stiilis , sest meil on väga-väga äge vanalinn . jaa , seda ta on , väga äge . kas neid pilte saab kuskil mujal ka näha , kas sa eksponeerid neid , kus sul näitus on või kaua see avatud on või kuidas sellega nüüd edasi saab ? ma isegi tegelikult ausalt öeldes ei oska seda öelda , et kui kaua ta nüüd siin üleval on , aga kindlasti tasub jälgida minu Instagrami kontot ja seal on kindlasti need pildid tulevad veel laiemale avalikkusele nagu nähtavad ja eks me siis näha ole , kuhu need siis lõppkokkuvõttes jõuavad .